Tikulandireni ku programu ina ya Zodiac Exclusive ine ndi John Paul Kayuni. Mlendo wathu lero mprogramu hii ndi Moses Kunkuyu. Iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso membala wa chipani cha MCP. Ku MCP iwowa ndi Director of Campaign. Tikulandireni mprogramu yathu lero. Tikuona kuchokera pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September. Anakuvivinizani yetu anzana DPP. Tikaona chiwerengero cha mavoti. Okay. Pamakhala ma lessons amene maphunzira nthawi zonse pa chisankho china chonse. Ndipo chimene chimakhala chopatsa nyonga kwambiri ndi mmene mutadzukire ndi ma lessons amene maphunzirawo ndi kumapita chitsogolo. Pali ma lessons amene taphunziranso ifeyo mu nthawi imeneyi, koma lesson yayikulu kwambiri ndiyo yakuti tisamayang'ane chisankho poyang'anira ovota okha. We should not just be looking at the voter, komanso tiziyang'ana ovotetsa. From now, tisamangoyang'ana chisankho pa ovota okha, koma tiziyang'ananso ovotetsa. Chifukwa mukasuzumira bwinobwino zimene tiziyankhabe mwina mu nthawi yake tikakhalirana pansi ngati chipani, so izo sindikuyankhula ngati chipani. Koma mukasuzumira bwinobwino muona kuti nkhale patakali pano tikuona kuti abungwe la Malawi Electoral Commission akulandirabe ma petition kapena akulandirabe madandaulo ochokera noti zakafika ku court. Kuti anthu akadandaula ndi amene akadandaula awo muona kuti ndi pafupifupi zipani zonse zimene zapita ku bwalo kukadandaula kuti ayi pakuti sizinaende bwino, pakuti muletse chisankho sichidachitike chifukwa cha zimene zinachitika. Zina a Malawi Electoral Commission anaziyankhulirapo, zina sadaziyankhule, koma kuona kuti uchokera ku court apita kwa anthu ambiri okadandaula. Mwina mukukamba pamenepo zikuonetsa kuti mukuona kuti pali vuto ndi Malawi Electoral Commission imene inayendetsera chisankho. Mukati tiyang'ane ovotetsa. Sono ovotetsa atusa Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission ndo oyendetsa chisankho. Koma ovotetsa ndi anthu amene makapezeka pa bwalo paja nkufotokozera anthu za amene ndondomeko yakuvota, komanso kupyolapo nkufotokozera zakawerengedwe kamavoti ndi kutumiza mavoti. Amakhala m'manja mwa meki amene aja. Amakhala m'manja mwa meki, koma tsopano amachokera pakati pathu. Amene aja amachokera ku zipani. Monitor amakhala m'manja mwa meki, koma monitor amakhala wa chipani. Ndiye kuti amene ali mgulu ovotetsa. Tikaona chiwerengero cha kusiyana mavoti pakati pa candidate wanu achakwera ndi chipani cha DPP candidate wawo. Zikuona kuti pali gapu kwambiri. Ovotetsa okhawo kuti mwina sana gwire bwino ntchito yawo kapena pena pake ndithu panavuta ndithu. Zimene zitambasula bwino tsiku lina chifukwa ifeyo ngati chipani tikhalanso ndi mpata owunikira. Tikawunikira zimenezo tizabwera nkukufotokozerani, koma chimene ndafuna kuti mugwire ndi maphunziro amene taphunzirapo. Nakale phunziro lalikulu kwambiri tisamangoyang'ana amene akuvota, tiziyang'ananso ovotetsa. Mukatenga za mafigala kuti mafigala yakasiyana kwambiri, chachikulu kwambiri tiziyang'ana anthu amene analembetsa kuti akavote. Anthu amene aja akalembetsa kuti akavote ndizothekera kuti anthu osaja akhoza kuvotera munthu mmodzi. Munthu ene akhoza kumpatsa anthu 10 okha. Koma bora chiwerengero chikhale chokwanirana ndi anthu amene analembetsa. So ngati anthu analembetsa amenewo osewa akavota, ndipo ovotetsa aja apereka mafigala olondola nawo nitsa kuti mwasiyana mwa mtundu wanji, zilibe kanthu. Mwina ndifunzire nja Kunkuyu, inu ndi Director of Campaign ku chipani cha MCP. Munali odabwa, were surprised or shocked maybe ndi mmene zotsatira zinatulukira pa chisankho cha 16 September? Osakhala ine ndekha, koma anthu ambiri. Nchifukwa ndikunenazo kuti kuli anthu ena amene apita ku court nkukadandaula kuti amabwalo aletse, mbali zina ameki analetsa okha kumene. Zimene zadandaulawo ena ndi nkhale chipani chimene chidapambana muona kuti mamembala awo kwina adandaula kuti zisankho sizinaende bwino. So zimene zimachitika chifukwa choyamba nkudabwako. Ndengati amene ajapita ku bwalo anayamba nkudabwa kuti zakuti zibwanji zayenda motere nkupita kukadandaula. Ndipo mukandifunsa zimene odabwa, zimene zadabwa ndi anthu ambiri. Koma chifukwa chofuna kusaka mtendere, dziko lino la mtendere, dziko lino lalikulu kuposa ma individuals, ndi chifukwa nkhale president chakwera adanena kuti chifukwa cha mtendere bwanji tizipita chitsogolo. Munachita give up ngati chipani MCP kuti tentingozisiya for the sake of peace. Position ya chipani tidzinena zimene anayankhula president. President anafotokoza zimenezo. Ndipo munaonapo ino ma newspaper munalengeza nomwe kuti Malawi Congress Party yapanga discontinue kesi yake kubwalo. Zifo zake sana fotokozera mene muchi. Ngati Director of
campaign Yes. mukuona kuti zinavuta kwambiri pati kuti zikhale chonchichi? Nanena kale mundikhululukira kuti ndife chipani ndiye timakhalirana pansi nkuunikira mmene zinthu zayendera process imene tiyichitenso ndipo yayambika kale ndiye tipochokera kumeneko ndipo pamene tikhoza kuyankhula mu masuka kuti kodi zimene zinavuta ndi ziti, zimene ziti zoti tiphunzirapo ndi ziti, zoti tikonze ndi ziti. Koma mwina china chimene ndingayankhula generally njonena kuti timapita ku school nthawi ina ndaphunzirako za chamati Maslow's hierarchy of needs kuti zinthu zimene anthu amakhumbira mu moyo kuti anthu amafuna chani, what are the needs that people have. Ndiye muzaona kuti pama needs paja pali layer ina imene yokamba za kuti anthu amasowekera akhale ndi chakudya, akhale ndi madzi, akhale ndi pokhala, shelter, poyambirira pamene yes, kena koma zakwera kuti afike poti choyambirira ndi chene people ndiyendereko galimoto yabwino, shelter, must have food, must have water. And where these needs are not met, regardless of which chapangitsa ndi chani kuti needs asapezeke, kwa pamene zimene sizikupezeka ndi kumakhala negative reaction mwa munthu wina aliyense. Umunthuwo umakhala ndi kulandira chimene chocho mukunyuka. Munthu amakhala okunyuka akaona kuti zimene sizikupezeka osatengera kuti sizinapezeke chifukwa chani. Ndi akapanga react negative yonchija amatulutsa kukhumudwa, amatulutsa nthawi zina mkwiyo. One produces anger, anxiety, depression, stress. Zonsezi ndi ma products akuti ukukwa chitika china chimene chapangitsa kuti usapeze zimene umafuna moyo, which is normal. It is very normal. Zimene zimachitika mwa munthu wina aliyense. Now ndimafuna ndingomaliza motere kuti munthu akhala kuti watu ali ndi zimene zijazo, ali ndi anxiety, ali ndi depression, ali ndi kankwiyo kaja, ndizichamangodikirira kuti ngati ndakwiya ndakutakuti akamadutsa apa mwalandu ndatani ndagenda. So we found ourselves in a time imene anthu zimene zachitika uko kaya zikhoza kukhala zambirimbiri koma the fact ndi kuti chakudya chichapalibe, need sinapangidwe meet. Chifukwa need yo sinapangidwe meet anthu aja ali ndi mkwiyo. Mene ali ndi mkwiyo muja ukangodutsa agenda ndi akakumana ndi chisankho koma ali ndi mkwiyo chifukwa the need has not been met regardless of kuti need yo sinapangidwe meet chifukwa chani. Zikuonetsa kuti mumadziwa bwino ndithu ndimafunsa inu ngati director of campaign ku MCP kuti chinavuta ndi chani. Ndiye zikuonetsa kuti mmadziwa ndithu kuti pali mavuto awa ndi awa mmene mumapita ku campaign yokonzekera chisankho cha pa 16 September. Mumakonzekera bwanji za mavuto amene analipo amene mmadziwa ndi kale komanso kuti mwina muthe kuwachita convince anthu munjira ina kuti akupatseniso mwayi pofuna kupanga convince anthu tisamafune kupanga convince anthu ndi mabodza. Chimene chinachitika nchokuti president wathu ndife timafuna kupanga convince anthu on facts, kuwauza zoona. Mudziko muno tikudziwa manidi anu ena sanapezeke, sanafikiridwe. Nidi ina ndi yachakudya, kuti chakudya chikuvuta, ndipo timafotokozera zimene zapangitsa kuti zinthu zimene zisapezeke moona mtima. Ndi chifukwa mukaona lerolo muona kuti tinakhala kuti ife timafotokozera mwabodza. Ayi chakudyachi anthu ena kumabisa zinthu nkumakweza mitengo, ngakhale ndalama zakunjazi ena amabisa mapeto ake mitengo ya zinthu ikumakwera. Tinakhala kuti mafoto zimene zili zabodza ndi kuti boma limene lilipo panoli silinakayambira kumakambaso zomwezo. Kuteko pano mukamva mmene ayankhulira president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuja kwacho ndi kuti adandaula kuti anthu amasunga zinthu. President Lazarus Chakwera amanena kuti anthu amasunga zinthu. Mukasunga, mukabisa cement, mukabisa forex, mukabisa chakudyachi, mitengo imakula because pamakhala kuti demand ilipo koma supply mwaichepetsa mwaibisa. Ndi zimene zija president Chakwera amanena zimene zija nkuwapempha anthu kuti akavote. Koma poyankhula zimenezo Chakwera anthu amanena zokuti ayi simukuyankhula zomveka. Lerolo abwera ena akufotokoza kuti anthu mumabisa zinthu musiye zimenezi. The same message. So wina amayankhula mofuna kupeza vote moona. That gives you some relief kuti of course Chakwera pene popa ali vindicated. Ali vindicated. Mukaona zimene akukambirana anthu amene amakambirana ku ma meetings amene alipo ku Washington za ku World Bank. Mukaona ma cases amene apangidwa present tikupeta fotokoza akafika akula amene vile menewo. Case mapanga present sizikusiyana ndi zimene zimapangidwa present differ. Anthu ena akuti
MCP zimene mmalonjeza zina zinazo zoti mwalephera kale kumbuyoko zaka kuchokera 2020 kufikira 2025 koma pa kampeni ya 2025 kubwerezaso zina za zomwezo zimene mwalephera zija mwina kutheka kuti ndi zimene zakupezetsani kwa ngati chani mwachitsanzo zija mafotokoza za fertilizer pa 2020 kunali universal subsidy koma kubwera pano kweza kuti yayi zimene munalonjeza si zimene zachitika mukubweraso ndi nkhani yomweyo. Ndanena kale kuti chimene chapangitsa pena kuti tilephere ndi chifukwa chokhala anthu achilungamo kwambiri. Sitinafune kuti anthu achadzuzidwa zabodza. Ngati pali zinthu zimene zavuta kuti sizinatheke koma tifotokozere kuti sizinatheke chifukwa chani. Chifukwa munthu mukhoza kukhala ndi plan. You can have a plan yanu, a strategic plan yabwino kwambiri koma pamakhala ma circumstances amene ali unforeseen. Kuti ngati zingabweremo zinthu zimene zijazo zikhoza kulepheretsa a smooth implementation of your plan. Honorable Konkoyo, sorry to interrupt you. Anthu akamasankha atsogoleri chimene amayembekezera chakuti atsogoleri aja akwaniritse zimene analonjeza. Komanso atsogoleriwo achite ndithu zoti iwo anthu aja aone kuti ife tikuthandizika. Samayembekezera kuti amve kuti ayi ayichita kanika chifukwa chakuti mwina my excuse kuchokera kwa atsogoleri. Ndi chifukwa chake panopo tikufunika kuti titsatire ndondomeko kuti manifesto idzingokhala document imene inuyo mukulakalaka mutapanga koma idzikhala aligned to the national aspirations, maplan amene dziko lili nawo. Kuti idzingotsatana kuti ufuna tipange izi ngati dziko ndiye niyo manifesto idzikhala kuti ikulondolanso momwe muja koma kunena zoti pazakhala manifesto imene idzakwaniritsidwa ndendende pamene ma factors ena sanakhale chimodzimodzi zimenezo ndibodza. Zaka 5 zimene achakwera ne president mu zaka 4 chaka chilichonse kwapangidwa declare a state of emergency. Mu state of emergency imene ndiyo kuti ng'amba zakudya kulibe, mvula yaononga zakudya ndi miyoyo kapena so kusowa kwa chuma, zinthu zimene timatenetsa zochokera kunja ngati zili zochokera kunja ndipo sitikupanga ndalama zokwanira nkhale boma limene lilipo pano pale likhoza kusauka nazo chimodzimodzi. Kutere kuti khoza olakalaka kuti ayi zimene atuza zichitike msanga koma ngati pansi pakepa pali nkhani yokuti ifeyo sitingapange chinthu ichi ngati lisanadzale ichi ngati sitidzala chinthu icho sichizachitika ndiwo latakhala kulalipo ndabo malakira kulakula koma if we say kuti ifeyo we need forex to import fuel ngati forex tilibe chifukwa sitimapanga forex yokwanira mafuta sabwera nkhalire khabo malidoso panopo tatha mwezi pitira mwezi mizere ya mafuta simukuyo. Honorable Konkoyo, pa kampeni ya yokonzeka chisankho cha 16 September MCP inaponda paliponse. Tinaona munali paliponse kuchitipa ndiye mwapita kumsanje kulowa shire ku paliponse mwaponda. Tikaona anzano a DPP nangodutsa atu mu M1 kumabwerera. Mukuona kuti zimene ziyamuzichita interpret motani zikuchita reflect motani kwa inuyo ndi kutengera ndi anthu mena navotera. Ndanena kale kuti pali zingapo pakhoza kukhala mbali ina imene zinthu zina sizinaende bwino komanso ndakamba kale kuti anthu ngati ma needs sanafikiridwe ngati need ina sinafikiridwe anthu amapanga react mofanana nkati thupi la munthu lija limakhwenyata mofanana ngati kulibe chakudya pokapo ngati wadziuza kuti chakudyacho chilipo koma sindikuchifuna ifuna ndikusala koma ngati chakudyacho chilipo mdziko mukumeweyo chogulira ulibe kapena chikudula thupi la munthu limakhwenyata mofanana ndikumakhala negativity out of that. Mutakunena kuti ndiyoti campaign sinapindule pamenepo. No, I wouldn't say that. The campaign imachitika nthawi zonse ndipo campaign yo imatha kupindula pakhale susapenda because mukhoza nazo ena sana ende ngati sana ende ndiyoti campaign inapindulira pena sinapindulire kusayenda ku koma nkhani ndiye kuti anthu masiku ano tidziwe kuti nkhani siyo mangopita ku misonkhano kapanga campaign koma tidziwe kuti ndi 5 years yonse ndi chimene chikuchitika pa nthawi imeneyo chimene anthu amapangira chisankho chawo. Munakamba kuti pali zingapo zimene mwaphunzirapo mwina chachikulu chimene munganene kuti mwaphunzirapo pa campaign imeneyi. Sindingazisanje kuti chachikulu chikhale ichi muja ndafotokozera kale ndipo nanena poyamba kuti ma responses anga pa nkhani yokuti campaign taphunzirapo chani tufuna kupita bwanji itsogolo mwina akhoza kukhala limited chifukwa choti sindikuyankhula m'malo mwa chipani koma chipani icho chili mmapulani kuti chikumana ndipo chayamba kale kumana kumaliza kumana kumeneko
tiona kuti pera banji tsogolo. Ona Nkuyu ndikudziwa muyankhula ngati chipani koma ndikufuna inuyo mutiyankhe ngati director of campaign ku MCP chifana kupatsani ntchito imeneyo chipani chinakukhulupirani kuti muchite execute campaign imene ya pa 16 September inuyo mukumva bwanji? Ndizoona kuti sungamve bwino mutapanga mount campaign ya bwino ngati imene tinapanga ija nkupeza kuti chisankho kapena zotsatira zake sizinaloze mbali yanu. Ndekuti ineyonso ngati person sikuti ndingamve bwino nzosakhutiritsa koma mmene ndinakali pali ma factors ambiri amapangitsa kuti chisankho chilowere chitenge direction. Ngati panopo ndafotokoza kale tisangoyang'ana za ovota tiyang'anenso ovotetsa tsopano kutanthauza kuti mmene tikupanga kampeni yathu ina tsiku lina chakuti akatiloleza ndekuti tiyang'anitsitsa kuti mmene tikupanga kampeni isankhale kuti tikuyenda kwakumana ndi anthu komanso tionetsetse kuti ovotetsa tikuyenda bwanji mwika bwanji mu campaign plan yathu. Personally as an individual, yes. Director of campaign yes ku MCP koma as an individual, what have you learned? No, the lesson that I have learned in the lesson imeneso ndingaipange present ku chipani kuti chipani chiphunzirenso ma lesson ngala amenewo koma pongolowera pa lesson kukhala pa ine ngati munthu chifukwa inenda amene ndikukhala mu office imene ina response imene inakhazikitsidwa ku office yoyang'anira za ma campaign koma mukhoza kuona kuti campaign ija timapanga formulate the campaign strategy as a team ndipo chifukwa ndi institution imakhanda amene ali kutsogolo kwa chinthu chimenechi koma chimenechi ndi chimene timanyamula ngati team. Nchifukwa chikakhala kuti nkhale pena pake sizinaende bwino umatha munthu kupita nkudzipereka kuti mwina ineyo ndikhale pansi sidachite bwino nkhale ukudziwa kuti zimachitikazi timachita ngati team komanso team ikaona kuti uzindikira kuti we are an institution imati we are an institution so we did not do well somewhere pena pali ma lessons amene taphunzira as an institution ngakhale kuti ma lessons amene tiwaperekabe kwa an individual who is heading the directorate kuti ayende nawo ma lessons ameneyo in the process of kuonetsa kuti tasintha kuti sizipangizo kuti tipezeke as victims of the same problems that we had. So as an individual, yes, nchinthu chowawa maleso amene taphunzira kuti tiyang'anenso kwa anthu oyendetsa chisankho ndi maleso amene akhozodzera mwa office imene iyi koma akupita ku institution yonse ya chipani. Anthu amapita kukaponya vote pa 16 September ali mavuto ambiri ena anali kuti akuchokera pa mzera akudikira mafuta nkhani ya chakudya kaya ndifetereza kumene kunali kuvuta motani kuti muchite convince anthu amene aja kapena mubwere ndi fundo ndithu zoti zipereke chithunzithunzi china chosiyana ndi chimene anthu amaona. Ndanena kale kuti anthu amene need yawo sinapangidwe miti amene aja amatulutsa kukwiya amapanga react mosiyana koma kumatha kukhala mkwiyo kapenanso kukhumudwa akakwiya amangodikirira poti akaonetsere mkwiyo because the stimulus has already been activated. So munthawi inso chimodzimodzi munthu amene akuchokera pa filling station not ali ndi mkwiyo a need has not been met. Munthu amene akuchokera pa nzeri kuti akagule chimanga kupasana chipeze ali ndi mkwiyo a need has not been met. Munthu amene akungodikira pakapezeka mpata kuti ndionetsere kukwiya kwanga ndionetsa. Mukuona kuti amalawi mawa akhoza kuzachita regret kuti tinaponya vote imene out of anger kwa mwina anthu amatithandiza. Pempho langa silingakhale lokuti achite regret koma pempho langa kuti azindikire and kuzindikira kumene kusikutenga nthawi. Kuzindikira itsikhala process yoti anthu azikhala kuzindikiritsidwabe as we go kuti asamapange mavoti a emotional. Chifukwa chakuti ngati mwachitsanzo ndimanena kuti panopo mukupitabe m'mizere ya mafuta kutanthauza kuti as a country tili ndi vutolo ifeyo tonse loti tilipange fix osakhala kuti vutolo ndi munthu tinganenezera kusowa kwa mafuta kumene mafuta pano sina livuto la munthu ya ndite nganenezera kusowa kwa mafuta mizere tikuyimayi ndi vuto la Professor Peter Mutharika mmene tikusowa mafuta mizere mwina lachokera nangasiyango bwera kumene lachokera palibe kubwera kumene mukatengera ndi mmene mafuta amayendera palibe kubwera kumene. Nkhani ndiyo kuti vuto siwo amene abwera tukimabe panzere cement imene amachoka achakwera 39,000 kwacha panopo cement yakwana 47,000 kwacha. Sugar amene maonera amaso makhala rationing ya sugar zikuchitika zinthu zimene zija koma mavuto ndo tili nawo mavuto akulu forex sina impopezeka mamenenemo ndoti vuto je tili nalo ifeyo as a country vuto longokhala chani now ngati fesi mapanga produce forex yambiri. If we are a predominantly importing country, timatanitsa zinthu kunja nthawi zonse. Tiyambe tayang'ana kuti ifeyo kunjako timapita kondi chani ukagulitsa.
kuti kadzango yamba kukhala ndi zathu zokagulitsa kunja tizikabwera ndalama zakunja pato timapititsa foja timapititsa zochepa nkhani zimenezo akunkuyu zinakambidwa ndipo zimakambidwa kawiri kuti as a country tikuyenera tikhale ndi katundu oti zipititsa kunja inuyo pa 5 years imene munali mboma ndi chani chimene munganene kuti pankhani imene timakambira nayo ife tinayamba izi kapena takwaniritsa izi kuti tizitumiza kunjako mukakamba tizipeza forex ife chimene timadziwika nacho ngati dziko ndi ulimi titenge ulimi tilime tizitumiza kunja sewa mamega farm tinayambachi cholinga tingapanga produce imene tikhale nzogulitsa kunja number 1 mu nthawi ya president Chakwera ndimene taona zinthu zipangizo za ulimi zikugulitsidwa pa mtengo wa business mulimi na amapindula nazo china timadalira chani ife timati miyala ya mtengo wapatali ma minerals nkhani ya mining zimene zijazo koyamba koseku zimakhala zoti anthu amangotenga chikontena chathu ati tukayeza osabweranso kwa munthawi imeneyi tinakhazikitsa malo oyezera zimenezo ku Malawi komwe kuno ndoti miyala singa mabede opita kunja tinakhazikitsa a regulatory authority ya minerals ndi miyala yathuyi kuti zimene ziyezedwa honkuno maso zikhala ndi ndondomeko zake zokhazikika zimene kudalibe Malawi ino tsopano ili ndi kampani yake ya za migodi kunoko kuti imene kupanga za mining pakhala kuti Malawi eni yake akupanga nawo zimene kumapeza nawo ma profit foundation imene yakhazikitsidwa ndiye kuti tikuyamba kuyang'ana kuti tikamapititsa zinthu kunja ndalama zikhozo mabwera for zopititsa kunjazo choyamba takhazikitsa kampani yathu tayikamo ma regulations oyendetsera zimenezo komanso ulimi ulimbikitsa pokhazikitsa zipangizo zipereka kwa alimi zambiri ma mega farms tikapanga export zimenezozo kuti tayambapo kubweretsa chuma cha dziko amene chuma chakunja chija in forex mabwera dziko pa zimene mafotokoza zonsezi ndibwereranso kufunso langa licha kuti mukuona kuti Amalawi achita vote out of emotions pa zimene amaona andimawa kuzayamba kunongoneza bondo kuti yayi mwina tinango chita chiganizochi mwankwiyo sitikufuna ndatenge Amalawi kuti ndi anthu amene anapanga chinthu mosaganiza bwino kuganizako aganiza bwino koma kuti what stimulated kuganiza kwa mtundu umenewo chimene chinapangitsa kuti aganize mwa mtundu umenewo ndi chinthu choti chimatha kumasintha ndiye kuti chikasintha Amalawi omwe aja adzapanganso chiganizo china tsiku lina padakali pano iwo ajakhoza nomaona kuti tinapanga chiganizo chifukwa timakhala pa nzere wa mafuta kodi panopo tukhabe pa nzere titati tivote sumawa tikavota chifukwa cha nkhani yake yomweyo tinapanga chiganizo chifukwa timati simenti wakwera mtengo kodi panopo mu miyezi iwiri wakweranso mtengo motere titatipitenso tikakwiyanso ndi chinthu chomwecho so chimene chingawapangitsa Amalawi kuti akhale okwiya lero si chimene chingakwiyitse mawa koma tingodza kuti chomwecho bechitakhala kuti chapanga persist mwantundu wina wake akhoza kusankha kuti tinakwiya koma mwina si chinthu choyenera kuti kuyitsa so maganizo akhoza kusintha chifukwa amene avotera Amalawi tisatinezwa kuti amavota chifukwa anajoyina chipani no avota chifukwa chokuti amapanga react to a stimuli mukumvetsa kwanga anthu avota chifukwa chakuti panali mavuto amene anaona aboma lanu mwaphunzirapo ndithu kuti mwina mutati mapatsidwa mpata kapena chisankho chikubwera mtsogolomo ndi kuzachita zinthu mosiyana ndi mene yes of course pali zinthu zambiri zimene tikhoza lakalaka kuti tizichite mosiyana koma chimodzi chimene sitingafune kupanga ngati Malawi Congress Party ndicho tiwanamize anthu chimene sitingafune kupanga ndi chopanga campaign mabodza koma kuti mwina we have to enhance civic education kuti Amalawi azindikire kwambiri moona mtima ndi wapempheso nkhale ino anzathu ama media houses amabungwe amipingo kuti adzidziwitsa Amalawi kuti zinthu zina zimene zingamachitike zimene zingapanga affect miyoyo yawo negatively zikhozokhala ndi kuthekera bwanji kozisuntha ngati atsogoleri andale mwachitsanzo kodi kusowa kwa forex imene ndi vuto lalikulu kwambiri tonsefe pano kuti alowa mboma la nyuwani tingalithandize bwanji boma limene lili kuti in the next 5 years ikhale step yoti tayiyamba yokuti forex idzipezeka mdziko muno kulibe chisankho because akaziyankha munthu amene afuna chisankho limati akuyamba ifota afuna vote koma panopo chisankho kulibe kuti titani kuti in the next 4-5 years tipange generate forex yokwanira imene tithandizire kupeza mafetereza mafuta mankhwala kuchipatala zinthu zimene timadalira kupanga import from outside the country pamene timakonzekera chisankho cha president Chakwera amakamba apo ndithu kudandaula kuti pali anthu ena sakuchita implement zimene mwina tikuwauza kuti akwaniritse kandi mbomamo kandi kuchipaniko ngati kuti panali ka sabotage kena kake mukuona kuti zimene zija to some extent zinasokoneza kapena zinakhudza campaign yanu anthu amene amagwira ntchito mboma
ndi anthu amene amayendetsa boma koma zimafuna pakhale alignment ndi political leadership imene ilipo kuti adzitenga direction imeneyo anthu amenewa kuti adzipangidwa whip into shape pamafunika nthawi zina mwina pakhale malamulo amene akulolera kuti ma decisions amene angapangidwe by the political leadership akhale acceptable ndipo asakhale ochallengeka very easily. Ifeyo tinabwera ndi kuona kuti dziko lino likusowekera kumagonjera lamulo ndipo tikukhulupirira kuti kugonjera lamulo mwinanso kwatipweteketsa koma kuti chimene dziko likusowa ndi chani likusowekera lawlessness yankhulo kuti ayi dziko lino likufuna likhale dziko logonjera lamulo chifukwa mukugonjera lamulo muja chilipo chine yake chimene munthu wina akulira kwawo chifukwa lamulo sili kutsatiridwa. So President Chakwera came nkundazo bwanji tikhale dziko logonjera lamulo pogonjera lamulo latipweteketsa chifukwa muona mukamusunga munthu amene akuononga zinthu munthu yomwina ngoti sagwira ntchito bwino anthu amene amadziwika ndi madziwa anthu ngodziwika chifukwa chakuti mukaona performance si kukhala bwino mu office choyamba mayamba kuyang'ana office yo kuti office yakuti kuchedwetsa ma document ngati office yochedwetsa ma document obviously there are people that are sitting in that office. Pamene pakonkoyo munali mboma yes ngati mumaona zonsezi kuti apa ndi pamene pakuyima zinthu awa kuti sokoneza obviously that was a threat ndi zimene zakupezeketsa simumachitapo kanthu bwanji no ndi zimene tikhoza anthu amene ndanena kale kuti mwina chimene tingatero city machitapo zinthu zina mwa anthu kala amenewo chikhoza kukhala chani mwina nthawi imeneyo tizunikira bwino ndikuyesetsabe kuti ndizi zemba kukhanga ndikuyankhulira the past government kapena the recent past ruling party koma zona zake ndi zokuti pamene mukulemekeza lamulo kuti munthu ali pa office mwina asachotsedwe chifukwa chakuti akachoka ndi chamapita kamang'ala ku bwalo kuti mwanchotseranji munthu mwina pete patikhozana kuti ifeyo we were somehow weaker kuti tinafoka kuti timalemekeza lamulo kwambiri koma nkuyembekezera kuti tikuyankhula nawo ndi anthu podziwa kuti ndi lamulo limene likuapanga save na also linopanga save lamulo omwelo mwina akumbukira kuti Malawi amutumikire popanga zinthu zoyenerazo koma we saw that mwina problem imene inakhalapo mpaka na kumapeto kuja kwakuti president kwauza anthu kachitidwe wakuti mafuta apezeke ona anthu achikhale kuwapatsa ndalama kuti zikalipiridwe mafuta akazemba kuseri akukalipira kwa wina amene ali na ngongole kuti bola ngongole amene akampatsa mwina apezapo kakati kawo koma kuti tipange proceed on the path imene yapangidwa proposed by the leadership. Let's buy mafuta G2G for example chikagula kwawo ogulitsawo ndi opangawo ndi kuti sipakhala ma agent pakatipo koma because agent uchakalandira amandigayira eneyo kanthu kena ndalama icheka bwina malo mukapereka kwa ena kuti patsawo ukampatsa agent kuti apachitire ngongole yanu usaiwale pachoma ndipatsa kanthu kanga kali so kutsatira lamulo kapena kulemekeza lamulo kwakupweteketsana kutsatira lamulo kwapweteka Malawi lamulo lilipo kuti litsogolere zinthu ziyende bwino ndikufunika kuti ndimvetsetse kuti munena kuti timatsatira lamulo and yet zinthu zina zikuonongeka lamulo loti kupena kuongola zinthu amaononga zinthu ndi anthu amene adakhazikitsidwa motsatira lamulo loononga si lamulo sili kuononga koma mwapatsa munthu contract akhale mu office munthu uja kusokoneza mimi ujefe maganiza kuti sindingachotsedwe lero ndiye lamulo likuti mumuchotse amene akunena achokepo lamulo likunena kuti mumuchotse koma mumuchotse motsatira ndondomeko ndimo akaona ndondomeko zake zopanalibe kuti zoti zikanatsatira ndondomeko zilipo chifukwa maona anthu ena apeza kuti amachotsedwa poti ndo pachena kuyamba imitsidwa kuntchito koma kapeza kuti bwawo lukana zoti aya amenewo siti kwaona milandu muona kuti basa kubwerera pa ntchito muona kuti running mate kapena nkhani ya running mate inasokonezanso kampeni yanu ayi sina sokoneza chifukwa pala anthu ambirimbiri amene atenga alali ma presidential candidates yawo ma running mate yawo uthenga wabwino message yabwino kuti likaneneza kuti ayi komano chifukwa choti auja anatenga running mate wako kuti peneza lakuikira ayi ndi kuti chimene ndimakapoka mwina chipani chikapanga kafufu kunena zimenezo koma ndikhoza kuwuzani kuti we had candidate wabwino we had running mate wabwino chimene ndafusira choncho a running mate amene a president Chakwera anatenga avitumbiko mumba ndi munthu oti ndikhoza kunena kuti anakanidwa ku convention ya chipani ayi tsono zimenezo ku convention ya chipani avitumbiko mumba samapita kapanga competing at running mate mwina kuwasankha kuja zinakhangatiza chitaso weekend anthu ena kuti tinalipo mpano pa BICC pano ndipo ngati pali nthawi imene kunabwera gulu lambiri lochemerera choice imene president anapanga mwina na nthawi imeneji ndi nkhani zimenezi ifeyo ngati chipani tikufuna kupanga hero ndikumapita chitsogolo sitikufuna kuti tisiye wina pambali pamayina wakuti
for your dad zina zota iwe onala kutsija kuti we don't want to do that as a party. We want to move forward and we will move forward with everyone on board. Ndino MP akusankhani ku constituency yanu mukupita ku nyumba ya malamulo mmene mukuonera kuti MCP ikakhala yotani ku parliament. Malawi Congress Party yakhala chipani cholimba ku parliament kuyambira mbuyo mosema. Kukhala chipani choti chimboma inali chipani cholimba. Kukhala chipani choti yakhalapo mu opposition, it was a very strong opposition. Nkubwereranso mboma ngati chipani cholamula, a very strong ruling party. Panopo kubwerera kubali ya opposition ngati chipani chotsutsa tikukhulupirira kuti yakhalanso chipani cholimba. Opposition yotumikira anthu. Because boma limene linkhalira opanda opposition yamphamvu silingatumikira anthu bwino. Mukhoza kumbukira inu yokuti Malawi Congress Party inakhala chipani cha opposition cholimba chimene chinapangitsa kuti ma checks and balances aonekere bwino kuti chipani chinachi kuwathandizira kuboma kuti ayendetse bwino boma. It was Malawi Congress Party. So tikakhala chipani cha opposition cha bwino kwambiri. Panali ma MP angapo amene mwina anagonja kuma primaries chipani cha MCP anapita kuti akapikisane nawo ngati ma independent amene achapambana ano amene munavomereza ku chipani amene anasankhidwa ku chipani agonja. Do you have hope kuti anthu amene achatha kubwerera ku chipani kapena mwataya basa amene acha? Choyamba imeneja ndi right imene aliyesa makhala nayo lakhoza kupikisana ngati wa chipani kapenanso ngati wa independent. Ifeyo ngati chipani timakhala ndi ndondomeko zathu zosankhira makandidate amene akayimirire kutheka kuti ndondomeko zapena sizinasangalatse pamene sizinawakhalire bwino koma akakayima nkubwerera nkuganiza kuti afuna akakhalebe ndi chipani cha Malawi Congress. Ifeyo khomo lathu ndilotsekula. President Lazarus Chakwera khomo lawo analitsekula khomo la chipani kuti ana onsewa ndi ana athu ndi ana achipani. Pamakhala zina zimene anthu simunamvane bwino koma anthu mmakambirana abe nkumenda chitsogolo. The good thing yoti amazindikira kuti iwo aja ndi ana achipani. Ndibafunsa choncho chifukwa pali tayamba kale kuona kuti ma independent ambiri akupita ku chipani cholamula. Are you somehow afraid as a party kuti you may lose anthu amene ajawo amene anali anu koma anapikisana ngati independent? Mukaona bwino ma independent aja memene anali athu aliponso ena amene ali a DPP anakhumudwanso kuma primaries a DPP kapena pali ena amene sanapange kuma primaries ena aliwonse. Ndipo mmene DPP yawina ndi chinthu chimene timachiyembekezera kwambiri chipani chimene chili mboma chimapanga attract anthu ambiri amene ali mwina independent ndipo sizingakhale zinthu zodabwitsa koma muona kuti amenenso apita kumene koko ndi amene dzulo mudawamvera kuti amayenda ndi DPP lero apita ku DPP amene mudawamvera kuti awo amayenda ndi Malawi Congress Party muona kuti adakali intact angokhala pena pake simunawamvere mbiri zokuti akuti ajoine chakuti ayi munthu wa Malawi Congress Party nako khaka chakakhalidwe kamene kachamakhala nawo kwambiri akhala pansi akhoza kukhala ndi nkhawa zawo omwaona kuti discipline yokha ndi amakhala nayo kuthamanga changu kupanga zinthu mosaganizira bwino sapanga mfake simunaone pena paliponse kuti awa anapita kuma primaries za Malawi Congress Party ndi atakajoinawo ayisanipanga. Mwina pakhani imeneyo ngati director of campaign ku chipani muphunzirapo zotani kuti anthu anapita kuma primaries agonja apita kukapikisana ngati independent apambana muphunzirapo zotani kuti mtsogolomo mwina ma concerns amene anthu amakhala nawo? No, as I said, we pamakhala ma lessons osiyana-siyana and that could be one of the lessons as well. Si chinthu chochitika kwa nthawi yoyamba zakhala zochitika mbuyo mosemu and anthu amapanga bizisankho akabwerera koma cholinga amene choti tidziwe kwambiri nchakuti anthu kumadera amasankha kwambiri anthu amayang'ana munthu amayang'ana chipani nthawi zina koma choyambirira chimene chimalumikizana ndi anthu aja ndi munthu. Ndiye kuti ufulu umene uja wa anthu kusankha munthu kuyambira kudera kuyambira kaya pa chipani ufulu udzilemekezedwa mwa mtundu wonse kwambiri. Ndikukhulupirira zimene tichita soka uniona kuti tayenda bwanji ngati zimenezi zituluka ndipo tizionekera going forward kuti tingatani koma chokuyankhani kwambiri nchokuti anthu amayang'ana kwambiri munthu amene akumusankha kudera kuja. Munthu amene uja akabwera kuti ali mu chipani zimakhala zoti zangopatsirana ziwirizi koma iwo aja amayang'ana kwambiri munthu uyuyu ndi amene tifuna atumikire ndi ufulu umene udzilemekezera. Ndibwereranso kufunso langa licha kuti mukuona kuti mwina zimenezi zakhudzanso kusachita bwino kwanu chifukwa anthu aja kumbukirani kuti anali achipani chanu. Yes. Sanapambane kuma primaries abwerera akayima ngati independent. Obviously mwina ena akamachita campaign sikuti amachoramo za mtsogoleri wanu
kuteka kuti zimatero koma tinaonekera mmodzi kuti anthu amene amapangawa kuti vote ya president inaenda bwanji muona kuti ambiriwa over 90% kumalo kuja nkokuti iwo anapambana ngati ma independence komanso president Lazarus Chakwera anachita bwino kwambiri koma you are right kuti there are lessons that should be learned from there koma kukamba za the damage that it has done I would say yes, there is some damage that has been caused through that. Komabe chimene chimadziwika kwambiri chokuti nkhala anthu amene amakawavotera ambiri amadzoti fero ndi aja Lazarus Chakwera ndife ajamala Congress Party aja wamwina balika kukhumudwa kena hence we are going for an independent candidate koma ndikhumbo nditula kuti Lazarus Chakwera apambanebe ngati president. Mukuona bwanji chifukwa yes simunachite bwino pachisankho koma mwina chikhozo khala chopoteka kwambiri kumvaso kuti kapena kuona kuti MCP ku Central Region kumene ndi kuchipinda kwa chipani chimenechi sinachitebe bwino ndithu zikuonekerani bwanji zimene ndizibwerera. I want you to catch that. I want our viewers to catch that. Kuti ngati a need has not been met somewhere within the Maslow's hierarchy of needs, the reaction becomes negative. With the negative reaction comes anxiety, depression, stress, and anger. Where there is anger, you only wait for a time to hit. And it does not look at imagine apangitsa kuti pabwere unmet need ijandijani aliyense amene ali munthu mmimba mwa munthu mukapanda kukhala chakudya reaction imakhayo fanana regardless of kuti ndiwe wakuti so apa panalibe kuti ayi awawa peza ngambali koma ngati mmimba mulibe chakudya njala ija imapereka mkwiyo kwa wina aliyense pokapoka ngati kusala chakudya amene ali ndi njalayo amangodikirira akadutsa apa ndigende and people are angry munthawi yokuti zimene zapangisa kuti mafuta asakhalepo sizikuwakhudza koma chachikulu nchokuti chawapatsa mkwiyo pabwera vote tasankhani mkwiyo uja umayankhula mwa mkwiyo omwewo. That's what happened. Kutera kwa anthu amene ayankhula aja imagine that's a citizen protest vote. Anthu nzika zangoonetsa mkwiyo wawo tivota mwa mkwiyo koma sikuti nzika zimene zajoyina chipani china. Mukuiona MCP ikubwereranso mboma. Oh yes. Ndiziti zimene zimene zote ziyetera kufotokozereni ziji tikakubana tele kufe tikhala basi muti koma inuyo ngati director imene kuona ndituti kuti MCP ibwerera mboma ndete kamba za MCP zimene zote kuyankhani tikamaliza zathu zija nkufotokozera ifeyo ngati Malawi Congress Party. This is how we are moving. Koma I can tell you kuti yes zatheka bwanji kuti Malawi Congress Party ukhala kunja kwa boma 26 years mkudzabwerera zatheka bwanji kuti DPP ukhala kunja kwa boma ndipo DPP inali ndi mavuto ambiri kuposa ife inali mavuto ambiri koma mavuto amene achi si anayika mboma nanga what more with chipani ngati chathu chimene chokhazikika ma structures chimene sichimakhazikika m'mavuto chimene changokumana ndi nyengo zimene zinapangitsa kuti anthu asakumane chosowa chawo. Tikudikira zimenezo koma as an individual director of campaign mukuona kuti ndiziti zimene MCP ingathe kuchita kuti onjezere moyo wake mukafunsa individuals za zimene MCP ingachite ndikuuzani individual amene mumatsogolera campaign adzakuuzani MCP ikapangana zimene itapange. MCP ikapangana zimene itapange zilipo ndithu of course koma simungango we are an institution sitingazikambe futi sitinamalize nkomwezo wadi sikale lujera joka mboma leja ndi mwezi umodzi so ndotomeka zokhazikitsidwa m'malo mwake tikuyankhulani. Of course mwakamba za mavuto amene akupitirira pa kulekeza pamene munachoka mboma muja koma tikhoza kunena kuti anzanu MCP makamaka a DPP we can say they have hit the ground running. Tikuona zitanalonjeza free secondary education zikubwera kuti ayamba kukhazikitsa February yomwe akukambapo ndithu za fertilizer tikakamba za njala chimanga gula ku Zambia mungayankhule chani pamene sindifuna kutenga credit away from them ngatenge credit chifukwa choti chimanga chabwera chokera ku Zambia well and good koma ndanthu oona mtima amene akhoza kuyankha kuti chimanga ku Zambia chikubwera kuchokera pati inayambidwa liti process yogula chimanga kuchokera ku Zambia akabwera kuti chimanga icho chabwera ichi chimene akufuna Amalawi choti pakhale chakudya not a problem akafuna kuti apangirepo ndale mwina adzankhani nthawi yofotokozera Amalawi kuti chimanga ichi mwati chinagulidwa liti ku Zambia. Inuyo mukhozofunsa kundiona za agriculture kuti process yogula chimanga ku Zambia munayamba liti akufotokozerani nkhani zokuti maphunziro ayambe
aulere sizimene timafuna ndi zimenezo aliyense amakhala ndi zake mene amazionera tikanena zokuti maphunziro ayambe aulere what it means ndi chakuti that's a subsidy imene ndalama yakeyo ikuyenera kupezeka pena pake yolipirira zimene zimapita ku maphunziro kuti ayende kutera kumphunzitsi uja tikhozona zoti amayendetsa maphunziro aja amalipiridwa ndi ndalama ya fees ija ndemere kuti mwana wa skulu sadzilipira kusonyeza kuti papezeka pena popeza ndalama yolipira mphunzitsi ndiye kuti ifeyo ngati dziko tsopano ndi tonse tisake ndalama yokalipira mphunzitsi tisake ndalama yokapangira zimene zimapita kumene kuja ku Ministry of Education from the school fees as a country kutere kuti tione kuti kodi tipeza pati ndalama atifotokozera ku parliament kodi ibwera ku misonkho paja nthawi zino mabwera misonkho kaya pa mkaka msonkho pa madzi panali msonkho pa magetsi kumbuyoko msonkho pajani kodi pabwera misonkho imeneja kuti ipange fill that resource gap imene ndalama zakutsono zipita ku maphunziro koma don't think kuti it's just a matter of pronouncing kuti talengeza lekani kulipira no tikalende kuti tikulakwitsa koma talengeza chifukwa chakuti kuchokera kuti zipeza ndalama apa zoyendetsera maphunziro tikalende kuti ziwiri zapatsirana akwene afotokozere pamenepo ulatapanda kufotokozera koma atazichita azichite kuti maphunziro aja asalowe pansi maphunziro aulere zinthu zabwino kwambiri koma maphunziro asalowe pansi titani tiuzane ndalama zake tizipeza apa ifeyo tithandizire. We would want to see our children going to school. We would want to see our learners in the universities akulandira chakudya mujana nene namuja zimene zinkachitika nthawi yakamuzo nthawi ya MCP zicha tinaphunzira ku masukulu timalandira chakudya ku university konkuja. We would want to see that koma panali njira imene ndalama zimapezekera zothandizira sector imeneyo so chimodzimodzi panopo mmene akutere ndi dzenje imene takumba tiuzane dzenje limene tilipanga fiu banji ife parliament tikathandizira kuti pakhale those resources to finance the provision of quality education to our young people. Mwina pankani imeneyo tikaona free secondary education mene ikukambidwira tikabweraso mbuyo kuona mene kuchokera pamene dziko ngati dziko tinayamba free primary education tikamaoneka kuti panabwera mavuto ndithu ambiri amene mwina kufikira lero dziko tikuvutika kuti tiwakonze ndi free primary education ndi nthawi yabwino ndithu kuyamba free secondary education. Ndi bwino kuti tikamapanga set ma objectives athu tidzikhala ijamati smart ndipanga pigi uje limodzi kuti ma objectives adzikhala attainable zikhala zinthu zoti zikhonza kutheka zili relevant bwino zili zikuoneka kuti izizi mu nthawi yakuti tikhonza kuzipanga ndi mukamazipanga tisakhale anthu omangolonjeza chifukwa tikufuna anthu atipatse vote. Ndiyo tinkhale kuyambira manifesto yathu jamoja kuti tizikhala aligned to the National Planning Commission to the national aspirations of the country nkhani kuti zikhala realistic. Zikhala realistic zipangitsa kuti musawapatse anthu chinthu chimene chitawazunze mawa komwe ndi nacho limodzi because if you want for example if you want kuti mupereke maphunziro aulere asakhale maphunziro kuti fori nchaulere nditi ngopatsani chilichonse akhale maphunziro aulere koma a quality chifukwa mmene ndinamo kuti titayamba maphunziro aulere nthawi yake mwina zina zinavuta lero mukapeza first degree yathu yochokera kuma universities ena go to get a masters outside the country amakuza kuti mutenge path kuti mwayambirenso kupanga build up ma points anu to attain a masters pamenepo poyamba umangopita ndi yako ija nkuwapeza kuti ukapitilira kuwapanga maphunziro ena so tionetsetse kuti while we are doing this tisangotengeka chifukwa tinawauza anthu koma tipange dongosolo kuti tipeze ndalama as Malawians. Where are we going to get the money from? Tilimbikitsa anthu kuti adzilima so that we have more money. Tilimbikitsa mining, tilimbikitsa tourism tikuzopitiliza the ATM strategy kuti agriculture, tourism and mining zikhale zolimba, we export more so that we get more money. With that money we inject into the education system so that tisangopereka maphunziro aulere koma tipereke maphunziro aulere amene a quality chifukwa quality yotayipanga finance. Chipani cha MCP tikamaona chiwerengero cha aphungu muli ndi aphungu ochulukirapo tikaona zipani zimene zili ku opposition as a party muona kuti mukhala ndi ma numbers ndithu ku parliament and have you sat over that yet? Ma numbers aja ndambiri those numbers ndambiri potumikira Malawi chimene tingapange ngati chipani ndi chakuti ma numbers athu achuluke kwambiri pophatikizapo the 20 million Malawians out there
otakhala ma MP 4 5 20 koma if your agenda is representing the aspirations of Malawians out there mukhoza kuona kuti nambala yooneka yochepa ija ikhoza kuyima ndi Malawi kugwira ntchito yake bwino inapangapo Malawi Congress Party zimenezozo ili ma MP ochepa koma they stood with the public out there and nambala yawo imaoneka yaikulu ifoti kunjako anthu amadzati chipani chotitumikira. We are going to do the same. Timakamba nkhani ya anzanu at DPP zina ndi zina zimene akubweretsa free primary education, free secondary education itakamba ija pali nkhani ya chimanga takambapo komanso mwina kuchita trim chiwerengero cha ma minister. Okay. Tikuona kuti boma la MCP linali ndithu ndi ma minister ochuluka anzanu abwera ndikudula mwina muonenezo kuti mwaona so far some merging or some ministers not necessarily kudula the number of ministers ndikudula ndithu kumene no nanga sisi tinadziwe sitinaone Ministry of Agriculture, Water, Irrigation. No, what I'm saying is kuti ngatata khali ma ministries amene waphatikiza nkupanga imodzi makina nkukabwera timagulu toteyo titambirimbiri ndiye kuti sitinasunthe kanthu. When we are merging ministries nchinthu chabwino kwambiri chifukwa timene chimathandizira to save resources, it's a very commendable thing and we can't take it away from them. Kungofuna kuonetsetsa kuti pakhale efficiency in the running of those ministries. Because my ministries and standalone ministries, now they become departments. Kuma departments kuja decision making process because we are waiting for the minister to make certain decisions on behalf of certain departments and standalone ministries. So we just have to make sure the red tape is a level and decisions more flumina. On the flip side, and we are hoping that's what they are considering. Some ministries and out there munthamene amatithandizira kapena ndi ndalama dziko ngati la Malawi sanganene zokuti mukhonza kumakhala mwina ndi ma vice presidents awiri for a country like Malawi. We have a very capable individual in the name of Enoch Mzingeni Jehana, who is a very good guy, and we're not talking about him, but I am talking about the establishment of these offices. Ngati mukuona zokuti your country is moving in austerity and you would want to be seen to be serving, wouldn't carry the discussions that you are having with IMF for the resumption of ECF. One of the areas that we failed was control on expenditure. If you really want to show kuti makonzeka kuseva on expenditures, you want to cut expenditures, then you wouldn't be talking about adding a third convoy in the presidency. If you save magali moto 5, mapatsa 1,000 liters a month, then you create another office, mapatsa 6,000 liters of fuel. If you merge office 5 and mapatsa 1 million kwa jaya renti pa mwezi, then you create an office that needs 3 residences, imodzi kufuna 10-15 million. It's like you're selling Sienta 4 and you got Nissan Patrol V8 and you're saying what you are saving. Parliament ikhale ikuyamba kukumana posachero pompano. Taonapo zipani zikuchita position strategically nkhani ama speaker. Kuchipani kwanu mukambirana zotani? No, there are quite a number of things metukambirana ujipani. Ndipo tukumana nsonda president ma position amene chipani chitenge tidziwitsa dziko. Yes. Zipani zikukambirana nkhani yokhudza ndi ma speaker of parliament. Ngati chipani mukukambirana zotani pa anthu amene mwina mukufuna kuti atayima pa mpando menewo chifukwa taona ena zipani zina zatulutsa anthu awo which maybe might be helping them kuti apeze mavoti. Inuyo mukambirana zotani? Ife tangasitimayendera kuti chipani chikumane timapanga makokasi aja tapangapo ndipo tipangabe tisanapite ku parliament ngati ziganizo zimene tingapange as a party tifotokozera parliament ifandi kumene kukachitika zonsezi. It's still next week, so we still have some days. Ndikukhulupirira kuti kuchokera pa 16 September kapena chigonjereni chisankho chija mwakumanapo kapena kuyankhulana ndi president Chakwera. Akukamba zotani Chakwera? How is he reacting to the loss and how is he coping? Ndi munthu amene wakumana ndi zambiri in his life and ndi munthu amene anadziphunzitsa kukhala oyang'ana chitsogolo. Ndi munthu amene anaphunzira amene angapangire heal from amene angapangire process pain
So Lazarus Chakwera is someone who knows and teaches how pain can be processed, because from pain especially, you would defeat. You can either fall completely, you can position yourself and prepare yourself for my challenges. He's someone, amayangana kwambiri za plan ya kutsogolo kuti ngaende banju bila chitsogolo. He's someone amadziwa kuti ngalawa ikaboka ikulowa madzi choyambirira nkutembenuza ngalawa ipite ku Gombe tikakonze ngalawa. Ndi Lazarus Chakwera. So when you meet him, si munthu amene mungaganizire kuti zimene mukuzoona mmutumano ta mwina kapena tikampeza atakunyuka. He's not that kind of a someone. He's someone amene amakhulupirira kuti yaboka ngalawa itembenuke tendika mati. Apa ndiye kuti akutembenuza ngalawa. Ngalawa anatembenuza kalikali. Anatembenuza kalikali. Pali anthu ena amene akuti mwina the president should call for an early convention. He should step down. Alex Major akhala kutulutsa ndithu kalata kunena kuti a president mwina atule pansi udindo tikonzekere bwino ngati chipani. Akuti ali ndi support ya ma chairman. Kutele kuchimete mapanga ngati Malawi Congress Party tili ndi constitution. Ndi constitution ija imakamba hapo za adindo kuyambira kuma area, kuma constituency mpaka na kuma district, ku region mpaka na ku national executive. Adindo amene adzasankhidwa potsatira ndondomeko yanji. Ndi adindo amene wanso kuti adzapezeka atachoka mu office potsatira ndondomeko yanji. Ngati Malawi Congress Party chilichonse chimene angamapemphe member aliyense kayenda amene mwatchulawa kayendani angochipempha nkufotokozeranso ndondomeko yake mu malamulo aja. Basi ngati malamulo kulibe mwina ayambe nkupempha kusintha kwa malamulo kuti timafuna m'malamulomu mwikidwe ndondomeko iyi imene tidzayigwiritsa ntchito pa nthawi imene tingadzafune kuti kukhale an early convention. Koma ngati malamulo aja kulibe nkhali kupita ku early convention today tidzipanga early convention imene isakugwirizana ndi malamulo. And Malawi Congress Party imagwirizana ndi malamulo. If MCP came back to power, what is it that you would want? You may use the word when. You may use the word when MCP comes back to power. Should MCP come back to power, what would you want the party, or what would you love the party to do differently? Chinthu chimodzi chimene si tingalakelake kudzachichita ndicho manamiza Malawi popanga kampeni yabodza. Koma kuti between now and then tikhale tikuunikira kuti while we are outside government kuthandizira nkhale the government system khalenso mabungwe ena amene saboma kuti Amalawi akhale more civic educated. Amalawi aphunzitsidwe kwambiri. Civic education has to be enhanced kuti Amalawi azizindikira kunena zokuti zinthu zimene anganena kuuzidwa ndi boma zimene azizowerenga kuti zinzabodza kapena izi nzoona zinthu zake ndizini. Because pobwerera mboma ifeyo ngati Malawi Congress Party tizoonetsabe kuti Malawi akhale munthu odziwitsidwa choona chenicheni kuti azitsatira nawo in that process of running a government. Koma zinthu zimene zili zoti zakayendetsedwe kankatimo zimene mwina sitinachite bwino, as I said, ndekuti tikazikambirana tikhabe kumafotokozana ndi Amalawi. We want to move with Malawians. Tidzafotokozera kuti chakuti chokhinga tinaponya apa koma tikuona ngati tichikonza motere and sitingokonza ndi pakamwa. 5 years kapena nthawi imene Mulungu angapereke ndi nthawi yokwanira kunena zokuti tikhonza kufotokozera Malawi, kuwaphunzitsa komanso kudziphunzitsa tokha kuti moving forward pene tili mboma again chakuti zikankomera zidzakhale zinthu zokuti sizidzakhale mpopuntha paliponse. Honorable Kunkuyu, tikuthokozeni kuti munapeza mpata kuti ticheze zogombeza. Ndi mmene tatsirizira kucheza ndi Moses Kunkuyu, iwo ndiphungu wa nyumba ya malamulo komanso director of campaign ku chipani cha MCP. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi ina exclusive pano pa Zodiac Television, ndingoti mwakoma nonse ziko.